Welcome to Spanish with Phrases. In today's class, you are going to learn how to create sentences in Spanish. You ready? Let's get started. I must have is debo haber. Debo haber. Debo haber. How do you say I must have? Debo haber. Made a mistake. Cometido un error. Cometido un error. Cometido un error. How do you say? Made a mistake. Cometido un error. So, how would you say I must have made a mistake? Yeah? Debo haber cometido un error. Debo haber cometido un error. Stop saying. Para de decir. Para de decir. Para de decir. How'd you say? Stop saying. Para de decir. That. Eso. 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 How'd you say that? Eso. So, how would you say stop saying that? Para de decir eso. Para de decir eso. I work es yo trabajo. Yo trabajo. Yo trabajo. How do you say I work? Yo trabajo. Here, aquí. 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 How do you say here? Aquí. So, how would you say I work here? Yo trabajo aquí. Yo trabajo aquí. I need es yo necesito. Yo necesito. Yo necesito. How do you say I need? Yo necesito. To talk to you es hablar contigo. Hablar contigo. Hablar contigo. How do you say to talk to you? Hablar contigo. So, how would you say I need to talk to you? Okay. Yo necesito hablar contigo. Yo necesito hablar contigo. This dog, este perro. Este perro. Este perro. How do you say this dog? Este perro. Es big. Es grande. Es grande. Es grande. How do you say es big? Es grande. So, how would you say the sentence, this dog is big? And you can say, este perro es grande. Este perro es grande.
I want. Quiero. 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 How do you say I want? Quiero. You can also say yo quiero. They are the same. Quiero or yo quiero. To be a nurse, ser enfermero. Ser enfermero. Ser enfermero. How do you say to be a nurse? Ser enfermero. In Spanish, if you want to say a female nurse, you're gonna say enfermera. Alright? So for male, enfermero. For female, enfermera. And how would you say I want to be a nurse? Quiero ser enfermero o for female, quiero ser enfermera. It's almost son casi. Son casi. Son casi. How do you say it's almost? Son casi. 6 o'clock. Las seis. Las seis. Las seis. How do you say 6 o'clock? Las seis. So, how would you say it's almost 6 o'clock? Son casi las seis. Son casi las seis. I'd like to pay. Me gustaría pagar. Me gustaría pagar. Me gustaría pagar. How do you say I'd like to pay? Me gustaría pagar. The check. La cuenta. La cuenta. La cuenta. How do you say the check? La cuenta. So, how would you say I'd like to pay the check? Okay, good. Me gustaría pagar la cuenta. Me gustaría pagar la cuenta. You should not es no deberías. No deberías. No deberías. How do you say you should not? No deberías. Trust him. Confiar en él. Confiar en él. Confiar en él. How do you say trust him? Confiar en él. So, how would you say you should not trust him? And you can say, no deberías confiar en él. No deberías confiar en él. We are. Nosotros estamos. Nosotros estamos. Nosotros estamos. How do you say we are? Nosotros estamos. Ready, listos. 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 How do you say ready? Listos.
Entonces, ¿cómo se dice we are ready? How to say we are ready? Nosotros estamos listos. Nosotros estamos listos. And if you want to say I'm ready, you can say estoy listo o yo estoy listo. Now exercise. Okay, I'm going to show you the sentences in English and you have to try to translate them all into Spanish. You ready? So let's go. How would you say I must have made a mistake? Debo haber cometido un error. Debo haber cometido un error. Stop saying that. Para de decir eso. Para de decir eso. I work here. Yo trabajo aquí. Yo trabajo aquí. I need to talk to you. And you can say, yo necesito hablar contigo. Yo necesito hablar contigo. This dog is big. Este perro es grande. Este perro es grande. I want to be a nurse. Quiero ser enfermero. Quiero ser enfermero. It's almost 6 o'clock. Son casi las 6. Son casi las 6. I'd like to pay the check. Me gustaría pagar la cuenta. Me gustaría pagar la cuenta. You should not trust him. No deberías confiar en él. No deberías confiar en él. We are ready. Nosotros estamos listos. Nosotros estamos listos. Very good. And that's all for today. I hope you like it. So write a comment and subscribe to this channel. See you next.